To lasi pini itum labangso video pen kelangdam nangji abangke Karbi Anglong best vlogger video. Halabangso a-vlogger amen nangkethan nangji ke akenangsot avelo, athe nangtum thumbnail along sitame theklonglo lapen neli title along sitame nangtum thekpon longpo. Hello, welcome to my YouTube channel, Jenny Vlogs. And labangso a-vlogger alangli methang a-YouTube channel along isi a-video 29 January arni video paklang. Halabangso a-video along alang kapaklangpon, alangli solo trip kedam chikonani akahailoving lapen flight ticket sitame chibook-etlo pu. Solo trip kedamji adim abangke puthot next a-vlog video alongsi ilitum aphan nangpaklangponpo pusi halabangso a-video along alang chethan. Bonsitame alang next vlog nangpaklang-etlo. Lapen alang konatlo labangso solo trip kedam ke. Halabangso a-solo trip sitame alang dam-etlo. Lapen halaso a-solo trip kedam ke ledam konat ano chinima, laso a-solo trip keledam abangke Chojun along. Solo trip si putangte joni pai atum pen puta dothulang ako. Jenu Babu, inutvet aphansi solo pulo. Banghini bangkethom dam-o aphan le solo trip pu kalilo. Lasi angko langdamthu nang, halabangso solo trip kedamji pu information nangkipi a-video along angko kopipi dothulang. Kedothulang abangke halabangso arni 29 January arni ke-upload a-video along Jenu Vlogs abang penang an room tour sitame nangpaklang. Alang kedo Guwahati along kedo a-room abang sitame itum aphan vis labangso video along pen nangpaklang. Itum ta langdamthu si nangdin nang itum. Room tour paklang-ikpo, room la-an ke the-o ke kali. A-room tour abangke nangpaklang ke nangpaklangpo, sitame a-room abangsi the-o-e de. Paklangponpo de don. Hall along kopipi si kedo ma ke neli nangpaklang laplo. Non abangke neli bathroom nangpaklang nangpo de. Di bathroom along paklangponpo. Let's go. Okay. Shampoo dolo. Galake towel hini do. Wait, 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 wait. Ha nangri kejong ker ke amen kopilo ko? Amen chininedet ma ko? Chinine ongte bathroom arlo arve kepechang apot puno. Shower plus di kala ke chinine rari no than tu no ne phong. Labangso arni nangli vlogs kasemar ahut nangning oi jinbon. Nangsi belek dak le. Lasi pini akailo kejudam a-vlogs abangke lapu-ansi kangtonpon-iklo. Dome thakme kardom, kurvangthu.